จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังจ้ะพี่น้อง วันนี้นั่งสมาธิเนาะ นั่งสมาธิแผ่เมตตา และสุดท้ายก็สวดพุทธคุณนะคะ ธรรมคุณ สังฆคุณนะ เท่าอายุนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวร่วมกันเลยเนาะ ร่วมปฏิบัติเลย คนไหนเข้ามาก็ทำต่อเนื่องกันเลยนะคะ จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังเนาะ Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. คนไหนเข้ามาแล้วนะคะ เตรียมตัวเลยจ้า จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังค่ะ Saraṇaṃ gacchāmi. เอ็มมา เริ่มเลยเนาะ เดี๋ยวจะสวดมนต์ เดี๋ยวทุกคนจะช้า เดี๋ยวเราทำพิธีการที่เราทำกันทุกวันตอนนี้ก่อน จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังนะคะ คนไหนมาก็ทำตามๆ กันไปเนาะพี่น้อง น้อมจิตน้อมใจมาจ้ะ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ เชิญค่ะ คุณนัสสินี ต่อจากนี้ไป ขอให้ทุกคนทำใจให้ว่าง สร้างความสมดุลของร่างกาย ตรวจสอบการสัมผัสรับรู้ในส่วนต่างๆ ของร่างกาย หยุดให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ลืมอดีตตั้งแต่วินาทีที่ผ่านมา ทำจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ปลดปล่อยพันธนาการในทุกๆ เรื่อง เคลียร์ในทุกสรรพสิ่ง ดึงกระแสความคิดกลับมา ให้รู้ตัวทั่วพร้อม แผลในใจ ปมในใจ ให้ได้รับการปลดปล่อยถอดถอน วิบากต่างๆ หยุดส่งผล และเริ่มขบวนการทางจิตวิญญาณจากนี้เป็นต้นไป ร่วมน้อมจิตน้อมใจพร้อมๆ กัน ตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัวเหล่าอเวนเจอร์ไทยแลนด์ทุกๆ ท่านทุกๆ มิติ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมี กราบขออาราธนาเมตตาบารมี รวมสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน ครูบาพึ่ง หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่น หลวงพ่อพุธ หลวงปู่เหรียญ และที่มิได้เอ่ยนามเจ้าค่ะ ขอหลวงพ่อหลวงปู่ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมี รวมองค์พระพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆ พระองค์ บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต รวมบารมีหลวงพ่อหลวงปู่ รวบรวมบารมีของเราทั้งหมด ไปในการสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม ส่งพลัง เชื่อมพลัง ถวายพลัง ให้พลัง ในทุกๆ วันคืน อธิษฐานแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุที่เกี่ยวพันกับเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล อัญเชิญเทพเทวา เทพพ่อชม ท่านมาสเตอร์ พรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทุกภพทุกภูมิ โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทั้งแผ่นดินสยามและโลกใบนี้ โลกของโอปปาติกะ และโลกวิญญาณ ทั้งสามแดนโลกธาตุ ร่วมส่งมอบถวายพลังงานมงคลล้านล้านเท่า พร้อมเพรียงกันเทอญ ขอน้อมส่งพลังงานมงคลถึงบรรพบุรุษ บรรพชน วีรชน วีรสตรีผู้กล้า น้อมถึงคุณงามความดี ความกล้าหาญ ขอให้ท่านทั้งหลายมีสรรพกำลัง มีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ ลูกหลานเหล่าอเวนเจอร์ไทยแลนด์ น้อมสำนึกบุญคุณ ด้วยจิตอันนบนอบเจ้าค่ะ เชิญคุณพี่เป๋าตังค่ะ เชิญค่ะ คุณวัชรี เชิญค่ะ ขอขมากรรม อโหสิกรรมพร้อมๆกัน ไปกับคลื่นพลังงานมงคล พลังงานคริสตัลล้านล้านเท่า ทั่วแผ่นดินสยามและโลกใบนี้ Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพเจ้า บอกชื่อตนเองนะคะ จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañciccakammaṃ asañciccakammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาทั้งหลาย กลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจัญไร และอุปัทวันอันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงเกิดสำเร็จพลันเทอญ Nibbānaṃ paccayo hotu. สาธุ สาธุ มหาบารมีทวีโชค อเวนเจอร์ไทยแลนด์ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จเจ้าค่ะ ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้ได้ผลสูงสุด การแผ่เมตตาต้องลดโทสะให้หมด นึกถึงพลังแห่งความเมตตาให้มากที่สุด คิดถึงศีล ณ ปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งความเมตตาให้แผ่กระจายออกทางลิ้นปี่ ไปให้ทั่วทั้งเบื้องซ้าย เบื้องขวา เบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องต่ำ เบื้องสูง ไปในทุกๆมิติ ด้วยคำว่า สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ และก่อนที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ได้ผลสูงสุด ทำใจให้สะอาด ลดละความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจ นึกถึงพลังแห่งบุญกุศลที่สั่งสมมาให้มากที่สุด คิดถึงศีล ณ ปัจจุบันให้พร้อมเต็ม กำหนดพลังแห่งกุศลผลบุญ ให้แผ่กระจายออกจากหว่างคิ้ว ไปให้ทั่ว ทั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวา เบื้องหน้าเบื้องหลัง เบื้องต่ำเบื้องสูง ไปในทุกๆมิติ ด้วยคำว่า ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ รับพรมาสเตอร์ ขอกราบอาราธนาบารมี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ทรงอุบัติขึ้นมาโปรดเวไนยสัตว์ ให้รับรู้ธรรมตามพระองค์ท่าน ขอบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พรหมและเทวดาทั้งหลาย บุญกุศลที่เธอทั้งหลายได้กระทำมา นับอสงไขยไม่ถ้วน ทั้งบุญเก่าและบุญใหม่ และบุญที่ข้าพเจ้ากระทำมา จงมาเป็นพลวัตปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้เธอทั้งหลาย จงอุดมสมบูรณ์ บริบูรณ์พูนผล ไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ คำว่าไม่ดี ไม่ได้ ไม่รู้ ไม่สำเร็จ จงอย่าได้เกิดแก่พวกเธอทั้งหลาย ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ร่วมนั่งสมาธิพร้อมๆ ท่านทั้งหลายที่มีรายชื่ออยู่ ณ บริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณาสิ่งที่ข้าพเจ้าจะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสฬายตนะจึงมี เพราะสฬายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้ เพราะดับภพ ภพจะดับได้ เพราะดับอุปาทาน อุปาทานจะดับได้ เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้ เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้ เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้ เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้ เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้ เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้ เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้ เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลายได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้ว กายพลังของท่านละเอียดขึ้นตามลำดับ เมื่อรูปนามท่านบางลง ความทุกข์ของท่านจะเบาบางลง และมันเป็นดังนี้เทอญ ท่านทั้งหลายที่มีรายชื่ออยู่ ณ บริเวณนี้ ได้โปรดพิจารณาสิ่งที่ข้าพเจ้าจะบรรยายดังต่อไปนี้ การที่ทุกข์เกิดขึ้น เพราะอาศัยปัจจัยเนื่องกันมา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสฬายตนะจึงมี เพราะสฬายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองสังขารทั้งปวงนี้จึงมี และความทุกข์จะดับไปได้ เพราะดับชาติ ชาติจะดับได้ เพราะดับภพ ภพจะดับได้ เพราะดับอุปาทาน อุปาทานจะดับได้ เพราะดับตัณหา ตัณหาจะดับได้ เพราะดับเวทนา เวทนาจะดับได้ เพราะดับผัสสะ ผัสสะจะดับได้ เพราะดับอายตนะ อายตนะจะดับได้เพราะดับนามรูป นามรูปจะดับไปได้เพราะดับวิญญาณ วิญญาณจะดับไปได้เพราะดับสังขาร สังขารจะดับไปได้เพราะดับอวิชชา เมื่อท่านทั้งหลายได้ใคร่ครวญองค์ธรรมนี้เข้าใจแล้ว กายพลังของท่านละเอียดขึ้นตามลำดับ เมื่อรูปนามท่านบางลง ความทุกข์ของท่านจะเบาบางลง และมันเป็นดังนี้เทอญ พร้อมนะคะพี่น้อง เราจะถอดกายพลัง ลอยไปอยู่เหนือน่านฟ้าประเทศไทย อยู่เหนือโลกใบนี้ เพื่อส่งมหาพลังมหากุศล สร้างมหาบารมีร่วมกัน ขยับมือเข้าออกช้าๆ เบาๆ ช้าๆ หนึ่ง สอง สาม ไป ความคิดเป็นแรงขับ แรงส่งในครั้งแรก ลอยตัวแล้วให้ใช้ความรู้สึกให้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้อยู่น่านฟ้าแล้วนะ กำหนดจิตนะ โน้มพลัง ขอส่งพลังทั้งหมด เหล่าอเวนเจอร์ไทยแลนด์ เพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ในทุกๆมิติ โดยเฉพาะประเทศไทย วันนี้เราจะแผ่พลังไปยังพระแม่ธรณี ซึ่งมีบุญคุณมากมายเหลือคณานับ เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการที่ทำให้ต้นไม้งอกงาม อาหารของพืชคนสัตว์ล้วนมาจากพระแม่ธรณี ของเสียมากมายที่พระแม่ธรณีทำลายให้กับเรา ของดีมากมายที่พระแม่ธรณีประทานให้กับเรา พระแม่โพสพเองยังต้องพึ่งพาพระแม่ธรณีในการสร้างความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร ฉะนั้นวันนี้ คืนนี้ วินาทีนี้ เชิญพี่ๆน้องๆเหล่าอเวนเจอร์ไทยแลนด์ น้อมใจส่งพลังแด่พระแม่ธรณี พลังงานมากมายมหาศาลเหลือเกินพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ขออีกครั้งแรงๆ โดยเฉพาะประเทศไทย หนึ่ง สอง สาม อีกครั้ง สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พืชคนสัตว์สิ่งของที่พี่น้องนึกได้ ระลึกได้ คิดถึงได้ ณ ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม ขยับมือเข้าออกช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ และค่อยๆ เคลื่อนตัวลงมา เคลื่อนกายพลังลงมา ลงมา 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 เนี่ย กลับมาอยู่ที่เดิม กลับมาอยู่ที่บ้านของตนเอง หลับตาไว้ก่อนนะ หลับตาไว้ก่อนนะ แล้วสักพักค่อยๆ ลืมตาขึ้นมานะ ค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆ เม้นอารมณ์ความรู้สึกของมหาบารมีครั้งนี้ด้วยกันค่ะ สาธุ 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 ด้วยเดชะผลบุญ แห่งการปฏิบัติดีทำดี เพียรร่วมใจเปิดสถานีพลังงานคริสตัล 1,000 เท่า 5,000 เท่า 10,000 เท่า 100,000 เท่า ล้านเท่า รวมเป็นมหาพลังงานล้านล้านเท่า ทั่วทั้งประเทศไทยและโลกใบนี้ อานิสงส์ที่เราทีมอเวนเจอร์ไทยแลนด์ ร่วมส่งพลัง เชื่อมพลัง ถวายพลัง มอบพลัง ให้พลังงานดีๆ 24 ชั่วโมง ตลอด 2 ปี 1 ปี 6 เดือน 3 เดือน 1 เดือน 1 สัปดาห์ หรือแม้แต่ 1 วัน ถือเป็นมหามงคลมหากุศลยิ่งนัก ขอให้ค้ำชูอุดหนุนคุณบิดามารดา น้อมถวายสมเด็จองค์ปฐม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมหากษัตริย์ พระราชินี ราชวงศ์ทุกๆพระองค์ พระสยามเทวาธิราช ครูบาพึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน ผู้มีพระคุณ ญาติกา บรรพบุรุษ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านมาสเตอร์ เจ้ากรรมนายเวร ทุกๆ ดวงจิตดวงวิญญาณ ทั่วสากลโลก สัตว์นรก เปรตอสุรกาย ทั้งที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ศัตรูทั้งหลายของข้าพเจ้า ทั้งในชาติปัจจุบัน อดีตชาติ ทุกภพทุกชาติ เพื่อนสนิท เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ พญายมราช ท่านท้าวสักกะเทวราช นายนิรยบาลทั้งหลาย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอำมาตย์ ชั้นจตุมหาราชิกา เบื้องบนสูงสุดจนถึงภวกพรหม เบื้องล่างต่ำสุด ตั้งแต่โลกันตมหานรก อเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์ สุดรอบขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย เทพพยดาทั้งหลาย มหาเทพ มหาพรหม มหาเทวี มหาเทวา ตลอดทั้งอินทร์ พรหม ยม ยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ นาคา พญาครุฑ บรมครูปู่ฤๅษี 108 พระองค์ พระเพลิง พระพราย พระพิรุณ ศาลหลักเมืองทุกๆ จังหวัด เจ้าพ่อเจ้าแม่ ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญของข้าพเจ้า และทีมอเวนเจอร์ไทยแลนด์ น้อมถวายพลังงาน เป็นอานิสงส์ให้ท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยฉับพลันด้วยเทอญ และขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่าน ที่สร้างกรรมดีปฏิบัติดี มหามงคลเป็นประจำ ส่งผลให้ท่าน ครอบครัว บุตรหลาน สามี ภรรยา บริวาร มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ธุรกิจ การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทุกๆ ประการ มั่งมีทวีโชค มั่งคั่งร่ำรวยโดยฉับพลัน สาธุ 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 สาธุเจ้าค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะ วันนี้ก็คือภารกิจส่งท้ายวันสุดท้ายของเราแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันนะ ลูกสาวพร้อมยัง ลูกสาวพร้อมสวดมนต์ยัง คุณหนู คุณหนูพร้อมสวดมนต์ยัง เดี๋ยวลูกสาวจะร่วมสวดมนต์ด้วย ลูกสาวลูกชาย Buddhaṃ saraṇaṃ 15 จบใช่ไหม โอเค 15 จบไหม โอเค มา Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เปิดเสียง เพิ่มเสียงมันจะคนละด้านกันเนาะ คุณนิสา สาธุ สาธุค่ะ คุณจิ สาธุ สาธุค่ะ มาพี่น้อง เดี๋ยวเลิก วันนี้อาจจะดูช้านะ ดูเยอะนะ แต่ถ้าวันพรุ่งนี้มาก็คือว่าเริ่มสวดเลย แล้วคนไหนมาทีหลัง ก็สวดตามไปนะ เอาจนครบเท่าอายุของตนเองแล้วก็บวก 1 นะคะ ของเฌอแตมก็เป็น 49 จบนะคะ ของลูกสาวก็ 15 จบ ของลูกชายก็ 18 จบ ของพี่น้องกี่จบพิมพ์มาให้ดูหน่อยนะ แต่พี่น้องไม่ต้องนับก็ได้ เดี๋ยวเฌอแตมจะใส่ตัวเลขให้เรื่อยๆ แล้วกัน ผ่านไปแล้ว 10 จบ ผ่านไปแล้ว 9 จบ ผ่านไปแล้ว 18 จบ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเฌอแตมจะเขียนให้นะ เขียนเป็นจบๆ ให้นะ คนไหนร่วมสวดก็พิมพ์ว่าร่วมสวดด้วยนะ จะได้อานิสงส์ด้วยกันเนาะ จะได้เชื่อมกันเนาะ จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังนะ เฌอแตม 49 จบนะ ของเฌอนี่ 49 จบนะ โอเค แต่พอครบเฌอแตมก็จะเขียนว่าของเฌอแตมครบแล้วนะ แล้วก็จะรอพี่ๆ น้องๆ นะ คนไหนร่วมสวดนะฮะ จะได้ร่วมอานิสงส์พร้อมๆ กันนะฮะ เอ็มเอ็มร่วมสวดด้วย เอ็มกี่จบอ่ะ เอ็มเอ็มกี่จบ พิมพ์ไว้นะ เดี๋ยว เราก็เริ่มกระบวนการกันเลยเนาะ คืออย่างนี้นะพี่น้อง คือตอนเนี้ยกรรมฐานแบบออฟไลน์อ่ะ มันก็บางคนติดงานติดการก็ไม่ได้ทำเนาะ เพราะงั้นก็เป็นกรรมฐานแบบออนไลน์ คือจริงๆ มันต้องมีทั้งสวดมนต์ สมาธิ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำพร้อมๆ กันนั่นแหละ แต่เราแบ่งย่อยแล้วกันเนี่ย คือที่ผ่านมา 9 วันเนี่ย เราก็นั่งสมาธิใช่ไหม เพราะงั้นแล้วตอนนี้ก็คือสวดมนต์ พอสวดมนต์แล้วเดี๋ยวต่อไปก็เดินจงกรม อย่างเงี้ย เราสลับๆ แบบนี้แล้วกัน จะได้ไม่เบียดบังเวลากันเกินไปเนาะ แล้วทั้งวันของเราเนี่ยก็ให้เจริญสตินะ นึกได้ตอนไหนก็ทำตอนนั้นนะ ทำร่วมกันนะพี่น้องค่ะ อานิสงส์ผลบุญก็เป็นอริยทรัพย์นะคะ มันอาจจะมองไม่ได้เห็นด้วยเป็นรูปธรรมที่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าทำไว้เถอะ เพราะว่ายังไงยังไง ชาดำก็มั่นใจอะว่าทุกคนที่เข้ามาร่วมกัน มารู้กับในกระแสของที่เราทำกันอยู่เนี่ย ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนทุกคนนะคะ โอเค คุณนัชชินี โอเค ชาดำรอ ชาดำรอคุณนัชชินี คุณนัชชินีสวดด้วยใช่ไหม คุณนัชชินีด้วยนะ ชาดำจะได้รอ เพราะชาดำ 49 จบก่อน แล้วก็รออีกเนาะ M36 โอเค อ่ะ โอเค พอชาดำ ของชาดำจบ ชาดำก็จะบอกว่าของชาดำจบนะ อ่ะ มา ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆ กัน จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังนะฮะ จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลัง โอเค Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. แต่เดี๋ยวอาตมจะเปิดนะ คลิปใน YouTube คลอๆ ไปด้วยนะคะ คลอๆ ไปด้วย เกิดยินอย่างนะ เป็นเสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิงกับสแตมป์ร่วมกันเนาะ เพราะพี่น้องไม่ได้สวดตรงนี้เนาะ ไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo yo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo san sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pā karaṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭi Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. saṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno supaṭipanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa puggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Iti สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ เราครบกันที่ 53 เนาะ ของคุณ ของใครนะ ของใครนะ 52 บวก 1 อะ 52 บวก 1 คือใครนะ คุณนิสา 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 ก็สาธุ สาธุบุญกับทุกๆ คนเนาะ ก็พี่น้องก็ เน็ตช้า เน็ตช้า เดี๋ยวแป๊บนึง คุณนิสาเนาะ 52 บวก 1 สุดท้ายแล้วเนาะ โอเค ก็เป็น 53 แล้วก็แถม 54 นะ จะได้เจริญก้าวหน้ากันทุกๆ คนนะ โอเค พี่น้องก็สาธุบุญกับพี่น้องทุกๆ คนนะคะ ก็ขอให้เราร่วมกันสวดแบบนี้เนาะ พรุ่งนี้อาจารย์จะมาประมาณเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งนะ แต่ถ้าเกิดอาจารย์มาก่อนนะ อาจารย์ก็จะสวดรอทุกคนนะ สวดรอทุกคน แ แล้วทุกคนมาถึงตรงไหนอะไรยังไง ก็ไม่ต้องอะไรกัน ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะใส่ตัวเลขให้เรื่อยๆ จนกว่าทุกคนจะครบกันนั่นแหละเนาะ จนกว่าจะครบกันนั่นแหละนะ แล้วก็สาธุบุญทุกคนนะคะ แล้วก็น้อมเนาะ น้อมบุญกุศลที่เราร่วมกันสวดมนต์ในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ส่งถึงนะ ตัวเราก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็พ่อแม่นะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใครมีลูกก็ส่งถึงลูกด้วยเนาะ บริวารทั้งหมดของเราเนาะ แล้วก็ญาติกาของเราทั้งหมดนะ ทั้งที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ที่ล่วงลับไปแล้วนะ แล้วก็กระแสพลังบุญกุศลนะ แสนภพแสนชาติของเราทั้งหมดนะคะ ทุกภพทุกภูมินะคะ นรกสวรรค์มนุษย์ทุกๆมิตินะคะ ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเนาะ นะ ท่านมาสเตอร์เทพพ่อชมนะ ท่านกุมารอินทร์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ทั่วสากลโลก แล้วก็พระสยามเทวาธิราชนะ ราชวงศ์ทุกๆพระองค์ แล้วก็พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง ศาลหลักเมืองนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในแต่ละจังหวัดของเรานะ ทุกคนน้อมถึงนะคะ แล้วก็พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา พลังงานวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่รอบบ้านของเราทั้งหมดนะคะ ผีบ้านผีเรือนนะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวของเราทั้งหมดทั้งมวลนะ ทั้งที่เอ่ยนามแล้วไม่ได้เอ่ยนามนะเจ้าค่ะ ที่จำเอ่ยหมดไม่หมดนะคะ ก็ขอให้เป็นทิพยานในการที่เราได้ร่วมกันสวดมนต์ในครั้งนี้นะคะ ก็ส่งต่อถึงทุกท่านนะคะ ที่เป็นพลังงานที่เป็นวิญญาณนะ ก็ขอให้มีความสุขนะ มีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไปนะ ถ้าเป็นมนุษย์นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็เกิดปัญญาทางธรรมนะคะ เกิดสภาวะที่ดีงามนะคะ เกิดต้นทุนในการปฏิบัติที่ดียิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขอให้สำเร็จทางโลกนะคะ ไม่ว่าจะด้วยสุขภาพ การเงิน การงาน ความรักนะ เงินทองหลั่งไหลแปดทิศแปดที่แปดทาง แล้วก็ขอให้สำเร็จทางธรรมนะคะ เข้าสู่กระแสมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยฉับพลันด้วยเทอญ และขอให้ทุกๆคนนะ ที่ร่วมสวดมนต์กับยายแตมในวันนี้นะ เป็นต้นไป ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ โชคลาภแปดทิศนะ หลั่งไหลเข้าบ้านทุกวันทุกวันจ้า สาธุ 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 สาธุค่ะ โอเค พี่น้องไปแยกย้ายกัน ขอบคุณพี่น้องมากๆนะ แสดงก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวแชร์ประสบการณ์ในการสวดมนต์แบบยาวๆของแตมแบบนี้ร่วมกันกับพี่น้องนะ ปกติแล้วแตมจะสวดแค่บทน่ะ เป็นบทๆ อ่ะ หมายความว่าบทละจบละจบละจบอ่ะ สวดทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็นอะไรอย่างเงี้ย แค่อย่างละจบ แต่อย่างเงี้ย คือเพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่เป็นยาวๆแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวแตมเนี่ยจะมีทั้งน้ำมูกนะ น้ำมูก เสมหะนะ ทั้งเรอ อันนี้แชร์ประสบการณ์ตัวเองนะ ทั้งเรอ ทั้งหาว ทั้งแบบน้ำหูน้ำตา น้ำมูก ขี้มูกไหลแบบหลั่งไหลออกมาเยอะแยะมากมาย ก็ดีนะ ก็ดีนะ เพราะงั้นแล้ว เหมือนเขาขับโรคขับอะไรให้เราด้วย อันนี้อุปทานนะ อันนี้อุปทาน รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่ใช่ในร่างกายเลย เขาขับออกมาให้เราด้วยนะ อันนี้อุปทานนะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นยังไง โอเค ก็ถือว่าดีนะพี่น้อง ถือว่าดีเนาะ พรุ่งนี้มาเจอกันเร็วกว่าเดิม เราก็จะจบภารกิจกันเร็วกว่าเดิมนะคะ ก็ทั้งวัน คราวนี้ตอนที่พี่น้องจะนอน ตอนนี้จะไม่รู้ว่าพี่น้องจะนอนเลย หรือว่าพี่น้องจะอาบน้ำก่อน หรือว่าจะทานข้าวหรืออะไรนะ แต่สำหรับแตมไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวแตมจะไปอาบน้ำในสวนเนาะ แล้วก็เวลาที่อาบน้ำ เวลาที่เราจะเดิน เปิดประตูหรืออะไรก็แล้วแต่ เดินย่างหนอก้าวหนออะไรของเราเนี่ย ให้พี่น้องเจริญสติพร้อมๆกันไปด้วย หมายความว่าเชื่อมโยงใยกัน เสมอเหมือนว่าเราเข้ากรรมฐานกันน่ะ นึกออกไหม เวลาเราจะอาบน้ำหรืออะไรเนี่ย น้ำชโลมตัวแล้วเรารู้สึกยังไง อาบน้ำมือซ้ายมือขวาอะไรเงี้ย ก็ทำกันไป แล้วก็จะนอนเนาะ จะนอนก็ยุบหนอพองหนอก็ได้ หรือว่าพุทโธพุทโธก็ได้นะ แล้วก็น้อมจิตน้อมใจถึงกัน แล้วก็เมื่อคืนแตมก็ฝันถึงน้อง ฝันถึงน้องนาคนะ และเดี๋ยวเราจะจบแล้ว ก็ให้ลูกชายอ่ะ เอาอาหารเม็ดอ่ะ ไปใส่จานให้เขาในที่เดิม แล้วตื่นเช้ามาก็คือว่าอาหารเม็ดไม่มีเลยสักเม็ดนะ แต่ไม่เห็นตัวเขานะ แต่อาหารเม็ดน่ะไม่เหลือเลย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขามาทาน เขามากิน หรือว่าสัตว์อื่นมากิน แต่ถ้าเป็นน้องแมวอ่ะ น้องแมวก็มีอาหารของเขาส่วนตัวแล้วนะ เขาก็ไม่น่าจะต้องไปกิน โอ้ย เฌอแตมลูกชายใส่ไว้ให้เยอะแบบจานใหญ่มากนะ ก็ใส่ไว้นั่นแหละ ไม่รู้ว่าใครจะมากิน ก็เป็นบุญ สร้างบุญด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ก็แผ่เมตตาหมดเนาะ สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่รอบบ้านของเราเนาะ ทุกตัว ทุกตัวก็ขอให้ได้อานิสงส์จากการปฏิบัติของเรา สวดมนต์ของเราเนาะ ไปนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สาธุ สาธุ สาธุบุญทุกคนค่ะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ขอให้ได้รางวัลใหญ่ทุกๆคนนะคะ เจ็ดคน 77 จังหวัดนะ เจ็ดคน 77 จังหวัด 70 กว่าล้านคน 7,000 กว่าล้านคนนะฮะ เลขดี เลขดี จ้า คุณจิ สาธุ สาธุค่ะ คุณจิ คุณจิ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคุณจิมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณจิ คุณนิสา คุณทานดารา นะ ใครบ้างนะ เอ็ม นะ พี่เป๋าตัง พี่นัสซินี นะ สาธุ สาธุค่ะ